Bahkan salah satu amalan, ya, yang mampu membuka delapan pintu surga sekaligus. Ya. Narekko ipakanjaki bateta majjenne, nappaki marello doang ri munri purata majjenne. Ya. Nasaba engka tu tellu amalang wedding bukke pintunna, arua pintunna suruga. Ya. Yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hadirin hadirat jamaah salat maghrib rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Salah satu ada-ada kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu alhamdulillah. Pada to adanna Nabitta, rimakkedana, "Ahabbul kalam ilallah arba." Ada-ada kaminang napuji Puang Allah Ta'ala engka eppa. Yang pertama, subhanallah. Yang kedua, alhamdulillah. Yang ketiga, wala ilaha illallah. Dan yang keempat adalah Allahu Akbar. Artinya, kalau kita ingin dicintai oleh Allah, narekko meloki napoji Puang Allah Ta'ala, ipamigi baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Dan salah satu janji Allah dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum." Narekko engka kusukkuruki pappenyamekku, maka napastika Puang Allah Ta'ala natambaiyaki pappenyamenna ri aleta. Salawat dan pappassalama massari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae simata parentaiyakki untuk maggurui yarega tuntu paddisseng agamae. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimah. Iro mattuntu paddisseng agama, khususnya paddisseng agama, wajib hukumnya. Tungka-tungka selleng orowane nennia selleng makkunrai. Bahkan dalam salah satu hadis Nabi, beliau mengatakan, "Iza atani yauman walam azdadu ilman liyuqarribu ilallah, fala burika li fi zalikal yaum." Narekko napoleika sewwa esso, na de natattamba paddissengekku ri lalenna iyaro essoe untuk pacaweri aleku ri Puang Allah Ta'ala, fala burika li fi zalikal yaum. Maka nangga Nabitta, de namabbarakka ero essoe ri sesena. Inaro parellunna tauwe simata magguru, simata mabbaca, nennia simata marengkalinga, terutama ri tujunna paddissenganna agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat jamaah salat maghrib rahimakumullah. Wettunna Nabitta ipammiraja, ipacellengi tama neraka, nennia ipacellengi tama suruga. Ya. Wettunna Nabitta ipacelleng tama suruga, nengkalinga Nabitta oni-oni sandalana Bilal jokka-jokka laleng suruga. Ya. Padahal Bilal pada saat itu masih hidup. Ya. Dan Nabi tahu sekali, makkedie jokka-jokkana Bilal. Ya. Karena Bilal itu nappai dennari, ya, nasalaini bolana nalo masigi narekko subui untuk mattuda. Nappa mabbarri masigi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi tahu betul sekali. Makkeda ini langkah kakinya Bilal, bunyi-bunyi sandalnya Bilal. Sehingga wettunna Nabitta lisu pole mammiraja, langsung, ya, napoda Bilal, makkeda, "Ya Bilal, wahai Bilal, haddatsani bi arjin amalin amiltahu fil Islam, hatta lastu munafan alaika baina yadayya fil jannah." Pakkarebayangnga amala aga ro maladde muperhatikan selama tama ku sallang, sehingga uwengkalinga oni-oni sandalamu jokka laleng suruga. Ya, to bagi ni jolo ni. Satu bagi saja dua hari itu. Itu bagian itu. Ya. Jaji ero Nabitta makkutana, makkeda, amala aga maladde muperhatikan. Ya. Sehingga naspoda pana alaika fil jannah. Uwengkalinga oni-oni sandala laleng suruga. Matti Bilal makkeda, "Ya Rasulullah, ma amiltu arja amalan." Ya. Fil Islam, de gaga maladde amala uperhatikan selama tama sallang sangadinna dua sewa-sewa. Yang pertama, ma asani harisun qattun tawaddatu indah. Setia rusa jenneku, upakabaru si pemangnge, majjenne si kapemangnge. Ya. Iyana amalanna Bilal. De nengka napalabai rusa jenne nametta. Ma asani harisun qattun tawaddatu indah. Setia rusa jennena majjennesi. Setia rusa jennena majjennesi. Iyami yang dikenal dengan istilah jenne talluka. Ya, biasa engkalinga makkeda sumpajang tappattu, jenne talluka. Sehingga sumpajang tappattu, tania balla sumpajang maringerrang. Ya, aqimis sholata li zikri. Ya, nekia namo rimunri purana massumpajang, simata napiara ri paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Pada to parentana Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Fa iza qadaitumus shalah, fazkurullah." Narekko purako massumpajang, maringerrakko si ri Puang Allah Ta'ala, qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Beri wettumu tudang-tudang, beri wettumu totto-totto, makkotoparo ri wettumu leu-leu. Ya. Wettuanna aja bawanna laleng sumpajang to maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Nekia pakkalawanganna sumpajangnge ipiara tiro paringerrangnge. Makanya yaseng sumpajang tappattu jenne talluka. Narekko simata ipiara toi Jenne. Yang kedua, amalanna Bilal. Makkeda, wa ra'aitu anna lillahi alayya rak'ataini. Ya. Dan saya setiap selesai berwudu, majjenne sika. Ya. Massumpajang sika dua rakaat. Ya. Dan setiap pura majjenne Bilal, dia melaksanakan salat sunat dua rakaat yang diistilahkan dengan salat wudu. Ya. Ya, makanya tu narekko sekali-kali puraki majjenne, sumpajang jenneki dua rakaat, salli sunnatal wudu'i rak'ataini lillahi ta'ala. Ya, ketemu sumpajang sunnah jenne dua rakaat, nasapung Allah Ta'ala. Iyana amalanna Bilal dua. Parellu pada yaccinrolai. Ya. Sebagai sunnah juga akkacurang pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko tuli ipiarai jenneta. Ya. Nasaba sitongenna narekko majjenneki tu ipaccingi aleta. Ya. Itu jenne de pappepaccing pole dosa-dosata. Sehingga nalampe Nabitta makkede, "Ma min muslim, ya, man tawadda fa ahsanal wudu'a." Ya. Narekko engka tau majjenne, nainappa napakanjaki batena majjenne, kharajat khatayahu min jasadihi. Maka massunangngi dosa-dosana pole ri watakkalena, ya, hatta yakhruja min tahti asfarihi. Gangka sunanni ro dosana nola yawana kanukunna. Bayangkan, Pak. Onro kanjana narekko majjenneki. Min tahti asfarihi, sampai-sampai di bawah kuku kita itu keluar dosa-dosa kita. Ya. Ini tu sanarampe Nabitta makkede, "Iza ghasala wajha." Narekko engka to majjenne, nabissai rupanna. Kharajat kullu khati'atin nazara ilaiha ma'al ma' aw ma'a qatri akhiril ma'. Narekko engka to majjenne, nabissai rupanna, maka massunangngi dosa-dosa engkai pura napegau rupanna, sitittirang wae jennena, atau sitittirang air terakhir dari bekas wudunya. Iyanatu siapa namakruhkangi panritata, termasuk makarro yaitu narekko ilullu iyaro bekas jennene. Ya. Berarti majjenne ilapgi, isekagi atau kita lap, ya, pakai handuk kah atau pakai sarung kah atau pakai apa saja itu dilarang itu. Ya, artinya makruh. Nakurangi appalanna jenneta. Ya, termasuk narekko mattengngakki majjenne atau mabbicara, itu juga makruh, ya. Ya. Termasuk, ya, narekko itambai bekke appa, ya. Ya, itu juga makruh, ya. Nasaba sunnah itu salasan salasa, tiga kali tiga kali. Narekko engka paggana bekke appa, narekko nabissai juga takkalena, itu juga termasuk makruh. Ya. Ya. Termasuk narekko ipaddioloi abione atau itu juga termasuk makruh. Ya, karena sunnahnya itu taqdimul yumna alal yusra, musti paddioloi atau nappa abioe. Namo kidalki, namo kabio-bioki, ya. Musti dibiasakan itu memulai dari kanan, karena itu sunnah. Ya. Ya, narekko engka tu pabbiasai abiona nappa ataunna, itu makruh hukumnya. Bettuanna nakurangi appalang. Ya. Aga sabana nalarangi ilullu iyaro bekas wudue, pajenne ri watakkaleta. Ya. Karena itu adalah gambaran dosa-dosa yang keluar dari tubuh kita. Ya. Narekko bissai limatta, maka sidinna dosa engkae pura napegau dua limatta, ya, massunang ma'al ma' aw ma' qatri akhir ma', sitittiro jenneta. Ya. Ibissai ajeta, maka massunang dosa engkae pura napegau ajeta, sitittirang wajenne. Jadi, Narekko meloki tuli mapaccing, ipabbiasa majjenne. Ya, kalau kita biasakan berwudu itu, maka kita senantiasa bersih dari dosa-dosa. Termasuk itu majjenne ini, itu jalan untuk mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah. Ya. Sebab kan engka napudangngi Nabitta yolona sahabat. Makkeda, "Ala adullukum," meloka ujirroang, ya. "Ma yamhullahu bihil khataya." Amala engka wedding lulli dosamu, wa yarfa'u bihid darajat, nennia patanreni derajat. Qalu bala, pada matti sahabat makkeda meloki surona Puangnge. Aga naseng Nabitta, narekko meloko yaddampangeng dosa-dosamu nennia patanreni derajatmu, yang pertama isbaghul wudu'i alal makarih. Sibole-bolemu, passukku jennemu walaupun dalam keadaan susah, ya. Walaupun dalam keadaan sibuk, namo mareppaki, namo masussaki, namo matekkoki, usahakangi narekko majjenneki tuli passukku batena majjenne. Usahakan tuli majjenneki nennia passukku bateta majjenne, maka itu akan menggugurkan dosa-dosa kita dan mengangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, naseng Nabitta, wa kasratul khuta ilal masjid. Ipamegai jokka-jokkanye tello masigie. Ya. Karena pada ipahatu man raha ilal masjid, ya. Nigi-nigi jokka lo masigie, maka setiap dia melangkahkan kakinya, maka icatat seddi appalang, nennia ihapus seddi dosana. Zahiban wa raji'an, baik ri wettunna jokka, makkotopa ri wettunna lisu. Jadi na makkeda wettutta imba jokka nacatat malaikae appalatta, dosata madanna. Nekia namo matu lisuki, nacata manatto sampai bolata. Jadi kita bisa bayangkan, rata-rata yang ikut salat jamaah ini mabela mana bolena. Jadi narekko irekeng iyaro bate kajeta pole bolata sampai di sini, misalnya 1000 langkah baru sampai di sini, berarti baru langkah kaki kita saya ke masjid itu sudah 1000 pahala. 1000 juga dosa kita diampuni. Allisu siki watu berarti sesabbu to dosa yaddampeng, sesabbu to apa. Berarti pulang pergi itu 2000 pahala kita dapatkan dan 2000 dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya yakin dan percaya de na 2000 langkah kaki. Ya. De na 2000 mau. Ya. Bahkan mungkin di antara kita, kalau dihitung langkah kakinya dari rumahnya itu mungkin ada sampai 5000. Bahkan ada mungkin sampai 10.000 kalau kita hitung. Ya, karena ada yang jauh dari sini, Pak. Termasuk yang pole Kalangga. Makanya Nabi katakan, "Inna a'zaman nasi ajran fis salati ab'aduhum ilaiha mamsha." Sesungguhnya yang paling banyak pahala yang ia dapatkan dalam salat adalah orang yang paling jauh berjalan ke masjid. Iya nonton kami mega pelana Nabitta. Ya. Ya. Makanya tuh salah satu golongan yang mendapatkan nanti naungan di hari kiamat, sab'atun yuzilluhumullahu yaumal qiyamah la zilla illa zilluh. Pitu golongan lolongang cino-cinongeng. Ri esso de gaga cino-cinongeng saliwenna cino-cinongenna Puang Allah Ta'ala di padang mahsyar, salah satu di antaranya wa rajulun mu'alliqun qalbuhu bil masjid. To taggattungi atinna ri masigie. Ya. Yasengnge taggattung atinna ri masigie, iyapa namanyawa-nyawana, iyapa namakessing pappeneddinna narekko ko masigi massumpajang. Ya. Iyapa nasukku nasadding sumpajanna narekko ri masigi mabberejama. Itu namanya mu'alliqun qalbuhu bil masjid. Taggattung atinna ri masigi. Sehingga pulang balik ke masjid untuk salat jamaah. Ya. Iyana tu saba narampe Nabitta makkeda, "Iza ra'aitumur rajula ya'tadul masajid, fashhadu lahu bil iman." Kalau engkau melihat seseorang pulang balik ke masjid untuk salat jamaah, maka saksikanlah bahwa orang itu orang beriman. Ini. Sehingga biasa narampe panritata makkeda rekko melo ko sappa to matappa, lao ko masigi. Ya, to matappa mana okko tu. Ya. Sama tidak mungkin lao masigi, Pak. Dan saya yakin dan percaya rata-rata anggota tasbih ini rata-rata jauh, ya, apabila mana kasih boleh bulan, ya, mega kesibukanna, ya, mega jama-jamanna, pada motekko pole, ya, jama-jamanna, tapi nasaba kecintaan kepada salat jamaah, nasalai maneng. Nato parallo sipulung untuk mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita termasuk di antaranya warajulun mu'alliqun bil masjid. Tergantung atinna ri masigi, sehingga kita nanti menjadi salah satu golongan yang mendapatkan naungan di hari kiamat. Yang ketiga, naseng Nabitta, wantisarus salah ba'da salah. Makkedai Nabitta, narekko meloko yaddampengeng dosa-dosamu nennia yakka derajatmu, wantisarus salah ba'da salah. Mattajeng wettu sumpajang ri munri purana massumpajang. Idi mana ne? Puraki massumpajang magaribi, tudang siki cinampa mengkalinga ceramah. Itajeng te wettu isai. Maka selama kita duduk di masjid, maka selama itu pula dosa-dosa kita berguguran. Sehingga pede metta tau tudang, pede mega to dosata naddampeng Puang Allah Ta'ala. Iyaro kanjang, narekko mateta sumpajang. Makanya Nabi katakan, "Fasalikumur riba." Itulah orang-orang yang berjaga-jaga di jalan Allah. Termasuk di mana? Ya, jadi narekko iyarekeng appalatta, de nusserrekeng iganna. Kita tidak tahu berapa banyak pahala yang kita dapatkan di tempat ini. Ya. Itulah fadilah narekko ipiara jenne, menggugurkan dosa-dosa, mengangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka makkedai Nabitta, "Innakum yud'auna yaumal qiyamati ghurran muhajjilina min asaril wudu." Ya. Sesungguhnya kalian akan dipanggil nanti di hari kiamat. Ya. Dalam keadaan putih cemerlang wajahnya. Karena apa? Nasaba bekas dari air wudunya. Ya. Sehingga Nabitta wettunna kutanai, maka, "Ya Rasulullah, aga nakko mutanrei makkeda iyaro ummamu? Aga carana, ya? Aga tanrana makkeda iyaro ummamu matu ri esso ri munri, nasaba liwe tiganna umma." Apa ummana Nabitta, Nabi Adam alaihissalam. Ya. Antara Nabitta na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam 124.000 nabi, Pak. 313 suro. Engka maneng ummana ero. Aga nakko mutanrei makkeda iyaro ummamu esso ri Puang? Makkeda Nabitta, pole ri bekas air wudunya. Nasaba maccahaya maneng matu ummaku, nasaba bekas air wudu yang selalu ia lakukan pada waktu hidup di dunia. Jadi, pede marepe to majjenne, pede maccahaya to tappai. Ya. Pede marepe to majjenne, pede putih cemerlang nanti wajah kita nanti di hari kiamat. Itu tandanya. Ya. Inamo tu aga nakko bolonna tauwe. Narekko tuli majjenne mui, pasti ada cahayanya itu mukanya. Pasti bercahaya rita. Ya. Tapi namo aga nakko putena tauwe, narekko de nabiasa nakenna wae jenne, makalalle to tu tappana, mapute makalalle to terita di. Ya. Nasaba memang ada keberkahan kalau kita senantiasa berwudu. Ada tanda-tanda min azari wudu, baik di dunia, makkotoparo matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bahkan salah satu amalan, ya, yang mampu membuka delapan pintu surga sekaligus. Ya. Narekko ipakanjaki bateta majjenne, nappaki marello doang ri munri purata majjenne. Ya. Nasaba engka tu tellu amalan wedding bukke pintunna, arua pintunna suruga. Ya. Yang pertama, to maraja sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala. Narekko engka to tuli sukkuru, simata nappana makkeda, "Alhamdulillah, setiap lolongeng pappenyameng, ya, Setiap narasakan, nanikmati pappenyamenna Puang Allah Ta'ala simata nafalisu makkeda alhamdulillah. Pole maneng Puang Allah Ta'ala. Aga naseng panritata, alhamdulillah samaniyatu ahrufin. Ternyata ero kata alhamdulillah, kalimat alhamdulillah, arua hurufuna. Aga hikmana? Makanya rekko engka tau simata puade alhamdulillah, simata syukur wettunna tu, maka akan dibukakan nanti delapan pintu surga. Makanya Nabi biasa berdoa, "Allahumma ja'alni syakura." Ya Allah, jadikanlah saya hambamu yang senantiasa bersyukur apapun keadaannya. Ya. Cedde togi, mega togi. Simata nasukkuruki pappenyamenna Puang. Yang kedua, amalan yang mampu membuka delapan pintu surga, ketaatanna makkunrai lo ri lakkenna. Ini khusus perempuan, ya. Makkedai Nabitta, "Iza sallatil mar'ati khamsaha." Narekko engka makkunrai massumpajang lima wettu, namo de na massumpajang sunnah, apalagi narekko massumpajang sunnah tu. Wa samat sahraha, mappuasa narekko ramalengngi, namo de na mappuasa sunnah, apalagi narekko mappuasa sunnah tuni. Wa ata'at zaujaha, maladda nataati lakkenna, maladda naturuki lakkenna, wa hafizat farjaha, nennia najagai kehormatanna lakkenna, nennia kehormatanna alena, futihat samaniyatu abwabal jannah, maka ibukkakeng matu arua pintunna suruga. Tadkhuluha ayyuha syi'ti. Isuro mappile pintu suruga kenro melo rittama. Onro kanjana. Iya tu sitonganna idi makkunraie liwa lomo tattama suruga. Ya, apa bicarana? Nawedding bukka rua pintunna suruga. Tapi magi rupa wettunna Nabitta mammiraja, naipacelle tama neraka, ternyata liwe eganna ise'na neraka pole okko makkunrai. Iyanatu sama Nabitta wettunna lisu pole mammiraja, engka naruntu makkunrai sipulung, langsung Nabitta napodang, makkeda, "Ya nisa, e sininna makkunrai, tasaddaqunna, pada massidakka tu wennang." Aga saba'na nanjurkan Nabitta massidakka, nasaba sadaqatu sitru minan nar. Iya passidakkae mancaji pallai pole api neraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Aga saba'na makkeda Nabitta, tasaddaqunna, pada massidakka ko tu mennang, nasaba raitukunna kasiran minan nar. Nasaba liwa eganna ri pallawangammu wettukku ipacelle tama neraka, liwa eganna ise'na neraka pole okko makkunrai. Ede namonro mega, yang penting tanedi. Saba magampa sitonganna makkunrai narekko melo tama suruga. Iyaro denre appa syara'na najagai. Terutama wa atat zaujah, maladda nataati lakkenna. Gangkanna engka makkunrai makkutana makkeda, "Ya Rasulullah, aga saba'na namega makkunrai tama suruga, tama neraka?" Makkeda Nabitta, "Takfurul asir." Niga massakkarangngi pappedecenna lakkenna. Ya. Yang kedua, wa taksurul la'na. Napoji melakna. Napoji mencaci maki. Ya. Napoji menghujat. Napoji menggibah. Ya. Gimana parellu jaga? Ya. Jadi dua maladda, naseng Nabitta. Nassabari namega tau makkunrai tama neraka. Yang ketiga, amala wedding bukka pintunna suruga, wedding maneng pegawai. Ya. Ini ritu ipakanjaki bateta majjenne. Nappa marello doang tungka-tungka purata majjenne. Makkeda Nabitta, "Man tawadda fahsanal wudu'a." Nigi-nigi majjenne. Inappa napakanjaki batena majjenne. Ya. Summa rafa basarahu ilas sama. Inappa napacenga pakkitanna menre langi. Jadi kita hadapkan penglihatan kita ke langit. Ya. Maccenga menreki. Summa yaqulu. Inappa marello doang. Makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Dalam hadis yang diriwayatkan Imam Muslim, hanya sampai di situ saja. Ya. Boleh juga. Sama kalau kita sudah salat, sudah mandi wajib, mandi junub, gangkanna itu parello doanna. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Namun dalam hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi dan keduanya hadis sahih, engka tambahanna, rimunri purana puada makkeda, "أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين." Dalam hadis Tirmizi sampai sekian juga. Ya. Cuma ada juga tambahan lagi, "واجعلني من عبادك الصالحين." Saya berusaha mencari dalam hadis, mungkin karena kekurangan saya, saya tidak dapatkan itu. Tapi ini tidak apa-apa juga ditambah. Ya, tapi kalau dalam hadis saja itu hanya, "اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين." Tapi kalau mau ditambah, "واجعلني من عبادك الصالحين," lebih makanya untuk, ya. Maka aga naseng Nabitta, "فتحت ثمانية أبواب الجنة." Maka ibukkareng arua pintunna suruga sekaligus. Ya. "تدخلها أيها شاء." Isuroki matu mappile. Makkeda kenro pintu kenro melo yonroi tama, dipersilakan. Jadi mulai sekarang dibiasakan itu berdoa, Pak. Ya. Karena doa itu adalah ibadah yang sangat mulia. Ya. Ibadah yang sangat mulia. Bahkan jancinna Puang Allah Ta'ala, Quran malebbi, "ادعوني أستجب لكم." Ya, marelloko pasti terima. Ya. Marelloko pasti terima. Bahkan nacacca Puang Allah Ta'ala narekko de ipuji marello doang. Narekko engka tu de napuji marello doang, Allah murka kepadanya. Maka Nabitta, "من لم يسأل الله يغضب عليه." Barang siapa yang tidak suka berdoa, maka Allah murka kepadanya. Tapi narekko ipuji marello doang, maka Nabitta, "إذا رأيتم الرجل يكثر من الإلحاح في الدعاء، فاعلموا أنه قريب من الله واثق ربه." Kalau engkau melihat seseorang suka berdoa, suka mengangkat tangannya berdoa, aga naseng Nabitta, "فاعلموا أنه قريب," ketahuilah bahwa orang itu dekat dengan Allah, واثق ربه, orang itu bagus keyakinannya kepada Allah. Makanja tappana itu tauwe, makanja keyakinanna, nennia to maccawe ritu Puang Allah Ta'ala narekko napuji marello doang. Dan terakhir, salah satu hikmah dalam peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 50 sumpajang naterima Nabitta sehari semalam, 50. Kita bisa bayangkan, Pak, sessana tauwe. Kita bisa bayangkan reppana tauwe. Bennengngi jajiro, bekke 50 tu massumpajang sesso sewenni. De naganna sitengnga jam massumpajang sita. Maka de nagaga jaji, de gaga jaji jama-jama sangadinna sumpajang mai pegang. Ya, bayangkan. Nala deceng itegur, iyalengngi sarang ri Nabi Musa alaihissalam, makkeda, "Muhammad, lisuko marellau. De nulle pegau itu umma. Iya lagi ummaku maloppo, mawatang pakkaleanna. Na de nulle pegau, tabbekkeni suro massumpajang. Apalagi umma ubiccumi. Isuro bekke 50 massumpajang, tidak mungkin nulle napegau." Nabitta to makanja, Pak, nengkalinga adanna Nabi Musa. Apa hikmahna? Bettuanna narekko engka gaga melo ipegau, mappetangngaki ri tomatoae. Nasaba tangngana tu tomatoae makanja, Pak. Nabitta bennengngi egona elo napau, bennengngi egoisme Nabitta, ya. Bettuanna melo apa engkalinga adamu Nabi Musa. Na iya pangulunna sininna nabi, iya pangulunna sininna suroe. Ya. Puang Allah Ta'ala malenga, tidak mungkin nalenga Puang Allah Ta'ala narekko de leppe umma. Bennengngi makkuro rekki jalan pikiratta. Tapi Nabitta to makanja, Pak, nengkalinga adanna Nabi Musa. Lisu marellau. Sembilan kali Nabi meminta, bekke asera to ikurangi. Gangkanna lima mani, Pak. Jadi bekke asera tu Nabitta, ikurangi to lima, lisu si, ikurangi si lima, sampai lima kali. Iyaro lagi wettunna lima mani surompa ri Nabi Musa, maka lisumpa ku Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, narekko lisuka, pasti natarima si Puang Allah Ta'ala. Asa Puang Allah Ta'ala masarro matarima parellau. Kapan saya kembali, de natu gaga parenta ku lolongang. Cappuni, nasaba narekko nakurangi si lima, de nagaga. Apa hikmahna? Itu Puang Allah Ta'ala pede marellau to pede napuji. Ya, sisala ini padatta rupa tau, ya. Pertama, relloki, wadde jai nawarekki, Pak. Kedua, wadde jai marakka-rakka. Ketiga, wadde jai napaddeka make. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala, pede marellau tauwe, Tapi de napuji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mungkin karena waktu, inilah mungkin sekedar uraian yang saya sampaikan. Apa yang betul itu datangnya dari Allah, dan apa yang salah itu datangnya dari diri pribadi saya sebagai manusia biasa. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Billahi taufiq wa da'wati wal irsyad. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.